Berikut ini cara mencari Bluetooth yang hilang di HP iPhone atau mengembalikan Bluetooth yang sudah terhapus. Jadi ini ada beberapa solusi kalau kalian merasa Bluetooth di sini hilang. Nah, biasanya tidak akan pernah hilang di sini karena dia tidak bisa di custom. Tapi kalau kalian merasa di sini Bluetooth-nya hilang, nah tekan lama, kalian bisa akses dari pengaturan. Buka pengaturan, nah di sini ada Bluetooth. Kalian bisa aktifkan. Nah, di sini. Kemudian kalau berupa perangkat yang hilang, entah itu perangkat mouse, headset, ataupun perangkat lain, kalian bisa menambahkan dan menghapus seperti ini. Nah, di sini saya akan hubungkan dulu. Nah, di sini kan ada perangkat. Nah, pilih pasangkan. Nah, ini kan sudah terhubung. Kalau kalian ingin menghapus di sini, nah, lupakan perangkat ini. Ini kalau misalnya terhapus, dia akan otomatis muncul lagi di sini. Kalau kita hidupkan perangkat Bluetooth-nya dan tidak terhubung ke perangkat lain. Nah, bisa kalian lihat. Dia muncul lagi. Pilih di sini. Pilih pasangkan. Jadi kalau ada perangkat yang hilang, kalian harus hubungkan ulang. Ini untuk menghapusnya. Jadi seperti itu caranya. Silakan dicoba, semoga bermanfaat.